Hello guys, jotono no lamsogo haini hai ani YouTube channel o. Hinkhe phung kaham jotono no, ang tabuk no bachai paidorop. Hinkhe ang tini ani aswk khe sori hamya wngkha, horo hopong thwima liya bisma samani. Tamjino wngkha, bokhorok khe to miyani simi sao, hinkhe bithi rok to ang aswk chai manliya, tamni hinkhe ani bithi aswk khe bangkha chajaknai, hinkhe belai chama to hamya, hinkhe amoni bagwi bokhorok sama rokni hinkhe chayawi no tura hamna hinwi nai tongmani ta, hinkhe ang muktwi rok bo kaham khe maya bwla kwchar kwchar o bachana nango, hinkhe ba sichana nango chwrai tongmani bagwi, amoni bagwi. Hinkhe tabuk hinkhe belai kheno bisma aswk khe saka, aswk khe chap kwlaikha. Ani chwraino soso bamwi manliya. Hinkhe actually ang to aswk bamyano, tamni hinkhe ani C-section paimani yagulo aswk khe bisma mang chap kwlaio. Aswk khe leta pata ang sabrok khainani kisa phano itsa kwrwikha, tamni hinkhe sori bo aswk hamthaya mamang, hamthaya mamang, hamya mang, hamya mang tongo hinkhe ba. Hinkhe aboni bagwi hinkhe nogo samung khainai borok naithok tong phano se borok bo tabuk tongo, tabuk dino to manthoikha. Omo hinkhe thaichuk buphangni mikhumuk, obono ang tabuk mosdeng baja hai khe songnai kwran khlai. Hinkhe yang mosla rok jotono ready khe nakha, hinkhe yang karai bo boksai nakha, yang khe nanani nirmis mui songjak. Hinkhe iko ang tak tejpata rok rinai, piyaj rok rinai oro, hinkhe bono kwchak kwchak khlai rinai. Hinkhe ang omo hai khe belai kheno thokjago. Omo hinkhe piyaj, risum jotono moso rok jotono grind khaijak ri rwbaikha. Hinkhe omono kaham khe ang tabuk kisa haino hai kolnai. Swtwi rok ri sinai ta khai. Meat masala bo bahai motomna bagwi iko berma kainwi ri rwkha. Hinkhe iko mikhumuk bo ri rwkha. Ani mui bo munbaikha, hinkhe ang oro kaising mosla ri rwkha iko. Tabuk hinkhe mai rok bo khurui nakha iko, ani mosdeng baja chaya chathok wngwi tongo oro. Thoksukha, norok bo try khai naidi omo hai khe, belai kheno thogo. Hinkhe yang muya anjur bo tongo. Tabuk hinkhe phungni mai rok chabai ani bag H&M ni tamni wngkha manwi sukha obo. Tabuk ang sunai, oro rogo tamni rok nangbaikha, khamma hai rok se wng thangbai sio. Hinkhe o bag no aswk khe twijakha, twijakha, pesa bo sulwng thangkha. Khe ang tabuk bono sunai, moila rok wngbaikha bwla, hinkhe rang to omoni benefit wngbaikha ang. Hinkhe omono tabuk kaham khe sunai. Kam oino bag rok paikha khe use khaijak glak, mo aswk jaga bo wngo, aswk jaga wngo. Pura bini ri rok dai mano, yang yang thang phuru omo nang carry khaijago, mane bini S diaper bag ni bagwi, hinkhe diaper bag rok tang paijakya, hinkhe omono use khaita. Yang khe ani twi chomjak ri, ri bo. Song rijak. Tabuk hinkhe ang mango milkshake khlainani bagwi thaichuk rok rai tongo. Hinkhe ani o video 2-3 din ni video no se ang edit khai rwi tongo. Hinkhe video rok rwjakya balok kha bwla, hinkhe aboni bagwi hinkhe somoi rok bo aswk maya bwla, aboni bagwi hinkhe ang obo nanani test khlai rwi naigwna. Bukorok jabang bang ang kana. Baisa. Oh, ada. Wanya. Thoka. Matha. Thoka. Tes nang, tes nang di. Ha? Tes nang di. Ang tai nang mai ai. Oh, tong kwbangma. Ang nang na. Tong ni no ka tu patak isa koi bos no no ka. Bahai nang ka sadi. Twi kha. Kha twi kha. Bahai nang twi. Ah, ya bla. To wngkha. Bahai. Phatari bo two time hinwi tongo. Two times. Thujagwi tisna kwtal. Pora mankhai teibo kaham kaham khai chanai. Thumkha. Hasu. Kok da phungkha. Thoka. Ma kolomani maro suka ang tini tamni no. Hingke tabuk ang ama tangkhani jino ringwi tongo ano. Hingke amoni bagwi ang ta thangna bongoro. Tamo? Tamo nene ko naithok jakha. Oh, tamse. Rangchak rok se. Khul khulungla. Ni nana tamni chai to. Omo khe se khai hamni panta. Naithok naithok. Ano chak tongmano. Ano chak le. Advance rwkha. Ba, naithok suka bo. Bini birthday phai rwkha, advance rwkha. Naithok kola sai ko. Bini nana song mani. Lap. Omo khe phai hamni bini ama matingni bagwi. Ba nupur sile ang aswk paina tongmani. Aswk tini naithok suka bo. Bo hai design kaham khe phunuk lama. Iyo design no ang naithokjak ta, omo hai rok no lo lo lai nang rok. Kiching kiching thajak le phai hamni. Ang naithokjak kono no. Hai phai ham na se kha. Hambai, hambai. Ang khe phai hamni na se kha. Ang sai tong ble. Sai kha le ang. Ang thudra basu no. Sai tong. Ayo. Ang sai kha ble. Nai nai laha do na kanai. Ni totra sasa. Omo kan sukni bagwi. Theben. Omo ka an phai ham suk. An sukni bagwi to bo. Lab gwnang khani. Iko hamjakmani phunugwi rwkha ta. Iko pi gwnang phai ham. Niko phai ham pani. Pi rwjak ko. Hani mung pi bai thango. Beri takta. O dakna bo kwrwng mo naithok takta. Ang bo naithokjak abo design rok. Ang naithokjak. O 22 carat da. Oh. Ang naithokjak da. Ha? Ang koka na ono. Kom khe ani nupur kwtal. Bo tak thui tongo, bono khwna se kanwi ma naisinai. Naithok suka bo. Khana, khana salo teisa kamphuru naidi. Ani su kamphuru. Omo bini koto. O bini naina phaimani bini koto na. Kolok kheno rwkha bo sikla soi kari mani jat khe rwkha ta. Sikla soi kari mani jat. Sikla sulu kari mani jat. Iko bo hai khe thwi tongo bini bwkhanai rok. Bwskango sili rwmani. Hai khe thwi tongo. Ang khe amano tamni bagwi ring hinwi tongo. Hinkhe misti rok borok bazar thangla misti rok chana bagwi se ring khna hinwi tongo. But kaisa borok surprise khaikha ani, bini busukni bagwi ta ani bwsani bagwi borok chain rok pai twi hilaikha. Iko gold chain naithok sukha. Ang norok bahai wngjak kha sadi. Iko pi rijak. Norok nugwi de mankha. Iko pi o chikon chikon khe gujak. Tamni hinkhe bini bumung bo pi bai thang bwla, phai ham bwla hinkhe aboni bagwi pi bai rwkha ta. Omo ungkuluk, ungkuluk bwskango no kan manphu. Norok bahai wngjak kha sadi. Hinkhe ani banta hinkhe borok nupur pai twi haio. Hinkhe ang nupur waisa bo ta je chwrai phuru agi kanmani hinkhe ta khe to kanjakya. Hinkhe aboni bagwi iko nupur kana muchungo hinwi muchung kha bwla ang. Hinkhe Norok paidi hikhe ta ani bagwi bo. Ang kanwi phunukgwno bahai. Belai khe naithokjak ang o design ta. Hwnkhe ang waisa online o order khaimani bo. Aphuru ang yang para phaijak wngwi, aphuru chwng Mandai tongmwla hinkhe, aphuru a je online delivery khainai rok, borok khwna rwphaidi hinwi samani, rwphailiya, hwnkhe ba nai manliya ta, hinkhe last year ni kok obo. Hinkhe bo tabuk hinkhe tini hinkhe le pura surprise wng se o, ang je nupur kana muchung tongmani, mane waisa waisa rok phano kanani, daily phano use khai mankha, amoni bagwi borok ano pai rwphaima bagwi belai kheno hambai bai. Hinkhe ang norokno kanwi phunukgano bahai bumtwi design, hinkhe phadi hinkhe norokno phunukgano. Iko omo hai design, ani yakung sitrama se. Omo aswk pungya jat se, amoni bagwi ang chajago. Belai pungkha khe buini naisik khe laisikma hai wngo. Khe amoni bagwi ang naithokjak bo. Norok ani chwraini bwkhwnai rok nugwi mankhwna, hinkhe bono bwskango no chwng sili rwo, tamni hinkhe je achai phuruni bwkhwnai hinkhe belai kheno bini bwkhwnai norom norom wng tongkha bwla, hinkhe kolomjago belai kheno mar khe, hinkhe kaham khe bo sili se manliya, mama sili rwmani ta, hinkhe kapsukha kapsukha hinkhe adang madang kheno tonwi ri rwkha ta. Baksa kolom baksa bara hai simi tongbai sio bini bwkhwnai. Hinkhe thupa thupui kolok kolok rok wngwi ta, hinkhe kisa rana hinwi bo chwng try khaikha. Hinkhe horo asta thuphuru to horo to rai chukya le, haiba amoni bagwi raliya. Hinkhe next day o bo chwng try khaikha to ranani bagwi. Hinkhe tokhono rai simaya, hinkhe ba kabo, hinkhe ba haikhe adang madang khai tonwi rwkha ta. Hinkhe lok hai se thik ma khaisinai, ta khai to lokya khobla amoni bagwi. Hinkhe bini baba hinkhe aswk chajakya wngkha, tamo bo tamo khe bo sili rwkha hai rai hinwi aswk chajakya wngsukha, bini bwkhwnai silmani twi aswk hinkha hinkha hinsukha. Tamo khe norok obo sitra khe sili rwkha rok hinwi ta, hinkhe chwng napit nai rana hinwi tongmani no, but tabuk to nogo se machine rok tongo, hinkhe ba bwkhwnai rajaknai trimmer rok, hinkhe abono mamano rai rwdi hinwi rai rwma ta. Hinkhe bo kaham kheno rakhe, but last o khe bo kapsukha, hinkhe bo rai manliya ta. O trimmer ni je vibrate wngmani yabo khwnawi bo kira kirijakha, twra sajakha saimaya, mane khep khep rok da hinjak saimaya ta, amoni bagwi kapsukha kapsukha bini bwkhwnai raphuru, hinkhe silphuru ta, hinkhe amoni bagwi no adang madang tongsi tongwi tongkha ta, hinkhe amono norok nukkhwna. Tabuk hinkhe ang twi rok tukubaikha, hinkhe guys ang norokno phunuknai sini nogo tabuk dragon fruit thai tongmani, thaiwi muna nai tongkha ta. Hinkhe omo hinkhe first time ang kolommani twi tuku phai phano se aswk kolomjago sana hamya. Iko sindok dragon fruit muna nai tongkha. Wow. O thaini hinkhe kwchak kwchak wngkha. Omo hinkhe puila ni simi no omo khe aswk hamjaya hai. Tei koi din hinkhe chai se mansinai abo.